Yes, we continue. Let's begin with silent prayer. Amen. Okay. Uh, Everyone, I hope we all had a peaceful night. So we are going to continue with our discussion. For those who have been following, we are discussing the issue of prayer. Ndiyanibulisa nonke. Namhlanje sibheka le ndaba yomthandazo okanye yomkhuleko. So from the previous weeks, we have been just trying to lay the basics or the foundation. Kwezi veki ezidlulileyo sibefuna ukubeka isiseko sale nto esikhuluma ngayo. So yesterday we tried to look at prayer in different dispensations. Izolo siye sazama ukuthi sijonge umkhuleko okanye umthandazo kwizigameko ezidlulileyo okanye dispensation ezingafani. So we looked at the dispensation before the fall. Siye sajonga ke i-dispensation lena phambi kokuthi abantu bawele esonweni. And then we noticed some similarity and difference. Siye sabona ke ongafani nongafani. So one of the high points that I wanted us to see in that dispensation. Into ebingaphambili endibufuna ukuthi siyibone kula mlando okanye kwelaa xesha. At its very basic level, prayer is a form of communication with God. Nje xa sijonga kalula siyabona ukuthi umthandazo yindlela esixhumana nayo ngayo noThixo. In that dispensation, we saw that God could come down to where humans were. Kulaa dispensation sibonile ukuthi uThixo ebekwazi usuka ezulwini ezi ebantwini. And this was just a continuous conversation in their process of growth. And ke siyabona ukuthi ibiyindlela nje yokuxhumana eyenza ukuthi bona bakhule. And we also saw that it was not a relationship where they had a lot of needs or wants that they could ask from God. Sibonile nokuthi ibingengubo ubudlelwane obu apho baxela khona izidingo nezinto abazifunayo ngelo xesha. So, and then we moved forward. Siye saya phambili. After the fall. Emveni kokuthi bawele esonweni. We saw that the environment is going to be changed. Siye sabona ke ukuthi umhlaba okanye indawo bebehlala kuyo iye yatshintsha okanye yaguquka. But when we look at the biblical story about the dispensation after the fall, before the flood. Xa sijonga ke ixesha okanye isigaba lesi phambi kokuthi kube khona uzamcolo okanye i-flood. I also wanted us to see that the effects or the impact of the change of environment was not yet to a level where it had an environment of needs and wants in that dispensation. Into endifuna siyibone ke phayana ukuthi noba ke inguquko leyo ibiyenzekile emhlabeni ibingakafikeleli kwesi sigaba sokuthi bazibone bedinga okanye beswela into ezithile. So I also wanted us to see that there was abundance of almost everything they need. Ndifuna ukuthi sibone ukuthi kubukho izinto ezininzi bebenazo. Health-wise, they were still physically very strong, not impacted by degeneracy as later dispensations. Enye into ukuthi bebengakakhubazeki kakhulu emzimbeni xa kunale ndlela yezinye ii-generations ezi ezilandelayo. But we are going to see that they decided to follow the desires of their own heart. Kodwa ke into esifana siyibone ukuthi bebalandela iinkanuko zeentliziyo zabo. So if we are to follow those two dispensations, the pre-fall and after fall, closely, Xa singakwazi ukujonga ke phambi kokuthi bawele esonweni nokuthi emveni kokuthi bawele esonweni, sizibeke bucala ezi la maxesha amabini. The point I want us to see is that having much or enough for human survival needs could not deter them from not finding the need to be closer to God. Into endifuna sibone ukuthi babe nakho okuningi ibingayonto ebenza ukuthi basondele kakhulu kuThixo. So as we are going to go into later dispensations, Njengesizoya ke kwii-generations okanye kwii-dispensations ezilandelayo, we see that the consequences which occur after the fall are going to keep on escalating. Sizobona ke ukuthi isijeziso ke sokuthi baswele sizoye sikhula ekuhambeni kwexesha. So the scattering of humankind brings a lot of complexities in terms of how societies live. Ukuhlakazeka kwabo ke emhlabeni jikelele siyabona ukuthi iyenze ukuthi kube nzima okanye kube nzima to ukuqonda kahle indlela umphakathi unezidingo ngayo. And also what I want us to notice is that these complexities are going to come as a result of the way humankind follow their own desires. Obunzima ke ndifuna sibubone ukuthi le nto lena iyenzeka ngenxa yokuthi abantu bafuna ulandela iinkanuko zeentliziyo zabo. So generally, inequality increase, human life is going to become more difficult in different areas. Into ofanga sijonge ukuthi ungalingani kwenza ukuthi iimpilo zibe nzima ngokohlukana kweendawo. But this was not God's desire, God's intention. Kodwa le nto ibingayondlela le uThixo ebefuna ukuthi yenzeke ngayo. And there is very little that God can do to intervene and make things easier for humankind in all these changes. Akho nto uThixo angakwazi ukuyenza kule nguquko eyenzakeleyo ukuncedisa abantu. So I'm going to go through the notes that I've put up. So I'm going to go through a few points about what prayer can do, especially when we look at the time we are living in and how things are, understanding all these dispensations which have come and the impact that it had on humankind. Okay, into esizoyenza ngoku sizolandela ii-notes okanye into uMilton ayidibanisileyo. Eyokuqala ukuthi. Ukuthi umthandazo okanye umkhuleko uncedisa kanjani xa sijonga ngokwe-dispensations ezi sizothetha ngazo. So I think there can be more outside what I've just put here, but this is just a basic understanding that we can work on. Kuningi mhlawumbe okungaphandle kwalokho mina ndiza nakho ngoku. Kodwa ke lokhu kokuncinana nje endifuna nje sikubone ukuzama ukuchaza le meko. So one thing that we are assured of in the Word of God or in the Bible Into esiqinisekiswa ngayo ke elizweni likaNkulunkulu yilokho is that prayer can strengthen our souls. Ukuthi ke umthandazo uyakwazi ukuncedisa okanye ukuqinisa umoya wakho. So I'm not going to read through all the verses, but I'll share the notes when we are done. Ndizoshera ke mase sigqibile ii-notes ezi, andizufunda zonke iivesi. So one of the famous chapters in the promises of God in terms of giving peace to the Okay. Enye ke yezicaphulo eziqhelekileyo ifumaneka apha kule ncwadi ke. If you go through the book of Psalms, the experience of David. Sorry. Xa usiya ke kwincwadi yeSambulo, mawubheka ke indlela uDavide ebephila ngayo okanye i-experience yakhe, we can find a lot of comforting, I think, chapters which even relate to his experience in his time, and also spiritually it can help us. Sizobona ke ukuthi iivesi zakhona ke zinento yokuthi singakwazi nathi ukusiqinisa ngale ndlela naye zibemqinisa uDavide ngelaa xesha, ngale ndlela zibekwe ngayo okanye zibhalwe ngayo. And then the other point is that prayer can be a source of stability and preservation in our lives. Umthandazo ke indlela yokusigcina empilweni. I think this can be also related to the experience of David, his struggles, and how he managed to be restored and find peace in God. Nalento siyakwazi ukuyibona kumpilo yakaDavide, indlela ebephila ngayo ukuqina okanye ii-challenges abedibana nazo, nokuthi nokubuyiselwa futhi kuThixo ukuthi kuye kwenzakala kanjani. Prayer can impart peace instead of being overcome with anxiety and fear. The child of God is to pray, and prayer can bring peace in the troubled life. Umthandazo ke uyakwazi ukuletha ukuthula enhliziyweni yalowo okhathazekile. Naxa umntana okanye ingane yakaNkulunkulu ikhuleka, iyakwazi ukufumana ukuthula. Prayer gives us the opportunity for bringing all that is in our hearts before God. Umthandazo ke usinikeza ithuba okanye ixesha lokuthi sizise konke okusezinhliziyweni zethu phambi kukaNkulunkulu okaThixo. Okay. Next point is that prayer will always be answered when the believer prays in accordance with God's will. Umthandazo ke uzosoloko uphendulwa xa lo okholwayo ethandaza ngokwendlela yentando yakaNkulunkulu. Prayer can result in forgiveness when man enjoys forgiveness as he humbles or as he submits to God's will instead of going after his own. Umthandazo ke uyakwazi ukuletha imiphumela yokuxolela xa umntu ekwazi ukuxolela okanye ezinikela kwintando yakaNkulunkulu than ukuthi yena ayenze eyakhe intando. Okay, so these are the simple points that I've put together to bring that assurance that in a basic, simple approach, these are the things that we are guaranteed that God can do for us. Ah ngoko kancinane nje lokho ndikwazile ukuqokelela ke ukuthi ke zizinto ezi uThixo akwazi usenzela zona xa sithandaza ke ezi. So I'm going to go through things that prayer cannot do. Ah into endifuna ukuthi siyijonge ke ukuthi sijonge umthandazo into engakwazi ukuyenza. Okay, so it says prayer can go past, Umthandazo awukwazi ukuguqula isimo sakho esidlulile. It can't undo that has already taken place. Awukwazi ukuguqula lokho kusekwenzekile. It cannot magically grant wishes that go against God's will or are selfish. Awukwazi umkhuleko awukwazi ukuletha lokho okungahambiselani noNkulunkulu okanye okuvunisa wena kuphela okanye oku-selfish mas. So while prayer can bring comfort and strength and wisdom, Xa umkhuleko ukwazi ukuzisa ukuqina, ukududuzeka nokuqina, it's not a substitute for action or means to manipulate divine will. Asiyonto yokusetyenziswa ukuthi ukhontrole uThixo okanye wenze into owena ufuna uyenza. So the first point, which is prayer cannot change the past. Prayer is not time machine. It cannot change events that have already happened. So we've made that point. Sesiyilenzile ke eliphuzu ukuthi umkhuleko awukwazi ukuguqula izimo okanye izinto sezenzakele ngaphambili. So prayer cannot override God's will. Umthandazo awukwazi ke ukuba phezu kwentando yakaThixo okanye kaNkulunkulu. So we've seen that prayer is a conversation with God, not a command to force his hand. Sibonile ke ukuthi umthandazo ayo yindlela yokuxhumana okanye yothetha noThixo, ayondlela yokuthi wena unyanzelise uThixo ukuthi ayenze into ethile. Asking for things that are not aligned with his will likely not be answered. Ukucela izinto ezingahambiselani naye okanye noThixo, azisoze umkhuleko njalo uphendulwe. And we also saw that God cannot grant selfish desires. Siye sabona ke ukuthi uThixo akakwazi ukuphendula imikhuleko e-selfish okanye evunisa wena. Prayer should not be about seeking. Okay, prayer should be about seeking God's best and not our own desires. Umkhuleko fanke ibe yinto esenza ukuthi sifune lokho uThixo yena akufunayo, hayi thina lokho thina sikufunayo. And then the other point is that prayer cannot replace action or effort. Umthandazo ke okanye umkhuleko awukwazi ukuba yinto esebenzayo okanye ekusebenzelayo ukuthi wena kungabikho nto uyenzayo. Okay, so Gracious saying she didn't get the point. I'm saying prayer cannot replace effort or action on the human part. Into engizama uyithetha ukuthi umthandazo awukwazi ukuba okanye uba yi-substitute ukuthi wena ungayenzi. Ungenzi lutho ibe ngumkhuleko lo wenza into. So, in other words, prayer cannot defy the laws of physics or other natural principles. Enye ukuthi umthandazo awukwazi ukophula umthetho wokuhlala nowendalo. I think a good example in this one, we know when Christ was being tempted by Lucifer, he asked him to take a leap of faith and jump, and he was suggesting that angels will come and save him. Siyayazi xa sibuyele emva ngelaa xesha uKristu elingwa nguSathane ukuthi uSathane wathi makajampe kwi-building and uzogangwa ziingelosi. Siyayazi umkhuleko ayonto enjalo. And we know Christ resisted that temptation in the sense that you cannot tempt God deliberately like that. Usiyabona ke uKristu esala ukuyenza loo nto leyo, sithi awukwazi ukulinga uThixo ngokukanjalo nje. So I hope this makes this point clear. Ndiyathemba ukuthi lokho kwenza ingcaciso ibe ngcono okanye le point ibe ivele kangcono. So essentially, prayer is a means of communication, seeking guidance and support. Siyabona ke ukuthi umthandazo kakuhle kakuhle yindlela yinto yokuthi sifune indlela okanye ukugayidwa nguNkulunkulu. And aligning our will with God's will. Nokuthi ukwazi ukuthi intando yethu ingqamelane nentando yakaNkulunkulu. But it's not a tool for manipulating the universe or forcing God to do our bidding. Asiyonto yokuthi senze umkhuleko asiyonto yokuthi singawusebenzisa ukuthi sifune eyethu intando okanye sifune uThixo okanye ukhontrola uNkulunkulu ukuthi wenze intando yethu. Okay, so the other points which I find interesting is that prayer alone cannot save the lost. Enye into endiyifumana ikhuthaza okanye inikezana ngomdla wokuthi umkhuleko awuyenzi ukuthi abantu bakwazi ukusindiswa ngaphandle kwabo bona befuna. So it also says nowhere in is it taught or suggested that prayer can save the lost. Ayikho apho ethi umkhuleko uyakwazi ukusindisa abalahlekileyo. So throughout the books of Acts, and as we read how different disciples preached the gospel, Masijonga ke ukuthi indlela ama-disciples ebefundisa ngayo. We see that each and every individual have to make a choice. Siyabona ukuthi omnye nomnye umntu kubunyanzeleke ukuthi athathe isigqibo okanye athathe isigqibo. And willingly give or surrender their will to Christ. Nokuthi ngabunye babo omnye nomnye akwazi uzinikezela kuKristu. Okay, so prayer cannot relieve us of our responsibilities. Umthandazo ke awukwazi ukusikhulula kwi-responsibility esinazo. Some seem to think that instead of doing what God has commanded, they can simply pray about it. Abanye ke bacinga ukuthi kunokuthi bayenze lokho bangabakwenze bazovele bathandaze nje bona. So prayer is no substitute for preaching, reasoning, or resolve, or resorting, or okay, restoring backslider or living a holy life. Umthandazo ke awukwenzi ukuthi uphile impilo engcwele ayenzi futhi ukuthi urestore okanye ubuyisele labo balahlekileyo okanye labo baphumileyo enkolweni. Okay. So we also see that prayer cannot impart faith, especially on the other person. Siya into efana siyibone ukuthi umthandazo awukwazi ukwenza omnye umntu abe akwazi ukukholwa okanye abe nenkolo. One of the examples is that when the Philippians jailer asked how to be saved, Omnye umzekelo uthi lo waseFilipi wathi ndingasindiswa kanjani? He was asked to, or he was told to believe. Waxelelwa ukuthi makakholwe. The word was then preached to him. Ilizwi ke lashunyayelwa kuyena. So he could develop faith. Ukuthi yena akwazi ukukhula enkolweni. So faith comes from reading, studying, listening to the word. Inkolo, ukukholwa kusuka ekufundeni nasekumameleni ilizwi likaNkulunkulu. I think we find those stories in Acts 16 verse 30 to 31 and Romans 10 verse 17. Ezo lamabali ke siwafumana kwincwadi yakaZenzo 16 nencwadi yabaRoma u-10:17. Prayer cannot keep the Christian from trials. Umthandazo ke awukwazi ukuvimbela lowo okholwayo kwizilingo. So, if you look at most of Ellen White's writings, xa ujonga ke imibhalo emininzi ka-Ellen White, she portrays difficulties as a source of, it serves a purpose of trying us to grow. Ubonisa ukuthi kakuhle kakuhle la maxesha anzima ngawo la asilekelelayo okanye asincedisayo ukuthi sikwazi ukukhula. So difficulties serve as a source of growth. So ubunzima bulekelela ukuthi umKristu akwazi ukukhula. Okay. And then the last point is that prayer cannot sanctify the sinner. Umthandazo ke awukwazi ukungcwalisa lowo owonile okanye onayo. So holiness of life is required, but it does not result directly from prayer alone. Ukungcwaliseka ke kwempilo aku that requires kuyafuneka kodwa akuphumi kumthandazo kuphela. So conforming to the word of God sanctifies. Ukuguqukela elizwini likaNkulunkulu yikho okwenza ukuthi ube bucala. So if you look at the points we have gone through, xa uzojonga ke wonke lamaphuzu esidlule kuwona, the point being made is that so the point we are attempting to make is that God has ordained great things. Iphuzu esizama ukulenza ke ukuthi uThixo ubeke okanye udale lokho. But prayer was never designed to accomplish that which is outside of God's will. Umkhuleko ke zange udalelwe ukuthi wenze into engahambiselani nentando yakaNkulunkulu. In order to benefit from prayer, ukuthi ukwazi ukuzuza emthandazweni, as God wants us to, njengoThixo efuna ukuthi sikwenzakale ke, we must be in the right condition and properly avail ourselves of the privileges of prayer. Ngifanga sihlale siziveza emkhulekweni sibona amathuba uThixo asinikeza wona. all agree or we have noticed that too many Christians know ye not what they ask. Uthi ke amaKristu amaninzi abayazi into abayicelayo. And that was Mark 10:38. Leyo ithathelwa kwisicaphulo sikaMark 10:38. It also says many pray selfishly. Uthi abaninzi ke bathandazela izinto ezi-selfish okanye ezizuza bona kuphela. And one of the verses which alludes to that is, "Ye ask and receive not because ye ask amiss." Uthi ke niyacela kodwa nicela izinto ezingekho okanye izinto ezingahambiselani nawe. And that consume it upon your lust. That's James And 4 verse 3. And lokho ke nikufunela ukuzuzeni ukwenzela lokho nina nikulangazelelayo. Okay, so I want us, if there's anyone who wants us to go back through the points we've made and expand on those thoughts, or if anyone wants to share what they think. Ndifuna ke ukubuza ukuthi ingabe ukhona umuntu ofuna siyondlale kabanzi kulama points la sesidlule kuwo, yeyiphi point ofuna sidlule kuyo, okanye ingabe ukhona umuntu ofuna ukugcwalisela mhlawumbe kulokho sengikushilo. Hello? Ingaba abantu baya move, Melton? Yes, we are following. And are we all clear? We have understood? No questions? Hello. Hello. I've got a question on this subject. Let's say my neighbor has gotten sick. Ndinombuzo ke, umakhelwane wam uyagula. Should I go and pray for her? Ndingakwazi na ukuhamba ndiyomthandazela? Do I have to ask what's going on or the cause of the sickness, or I just pray for God to heal her, the neighbor? Ingabe kufana ndihambe ndiyombuza ukuthi kwenzakaleni, ingabe ugula uphethwe yintoni, okanye fana vele ngimthandazele nje ndingabuzanga uThixo, ndingabuzanga yena umakhelwane? Because sometimes I can pray for a person who is sick, maybe he's having high blood pressure, which is caused by unhealthy eating habits. Ndingathandazela umntu othi, ngicela uphinde, Shenge? I'm saying I can go and pray, but praying for someone who is sick or he has a high blood pressure, which is caused by unhealthy eating. Oh, ndingahamba ndiyothandazela umntu, kanti loo mntu lowo uphethwe i-high blood, and ke loo high blood leyo idalwe yindlela atya ngayo, okanye ukudla oku akufumanayo ongalungelanga umzimba. So in that scenario, should I teach the person, or because if I just pray while he's still on those habits, he won't get healed? Ingabe kufaka ndimbuze lo mntu okanye vele ngithandaze, ngoba ke xa ndingathi ndiyathandaza nje kuphela, lo mntu lo okanye esadla ngalaa ndlela leya atya ngayo soze akwazi uphila. That's my question. Thank you. Ngumbuzo wami ke lowo. Okay. Enkosi. So if I understand your question correctly, If ngiyawuzwisisa kahle umbuzo wakho, you are saying if there is someone who is sick, uthi ke xa kukhona umntu ongaphilanga and you believe it's as a result of or living in a way that is not healthy, ukholelwa ukuthi uphila ngendlela okanye utya ngendlela engalunganga okanye engafanelanga. So you are saying, is it enough to pray for them or to go ahead and also try to teach them to reform? Ingabe kwanele nje kuphela ukuthi umthandazele okanye kufanele uhambe futhi uhambe uyomfundisa ngokwendlela yokutya? So I think my response to that is it depends. Impendulo yam ke kuyaxhomekeka. So if you go to the Council on Prayer for the Sick or in Ellen White writings, Xa usiya ke kule ncwadi kwesi sicaphulo saka-Ellen White ukuthandazela abagulayo, she's very clear in putting the guidelines and what to expect and what not to expect. Ubeka kwacaca mba ukuthi okufanele ukulindele nalokho kungafanele ukukulindele. So one of the things that she highlights Ngezinye zezinto azivezayo, I think it's one of the points that has already been made, that we pray for God's will to be done in that situation. Ukuthi ke fanele sithandazele intando yakaNkulunkulu yenzeke kuloso simo leso. Whether the person is living healthy or not. Ukuthi umuntu uphila healthy okanye cha. It's up to God's will for that person to either get a second chance or rest. Kuphuma kuNkulunkulu ukuthi ngabe lo muntu loyo fanele afumane ithuba lesibini okanye fanele aphumule. So she even went to highlight that we might have our wishes on that person. Uthi ke uEllen White singaba nendlela thina si okanye nezifiso ethina siba nazo. And we don't know what after that restoration that person will do. Singayazi nokuthi emveni kokuthi lo muntu lo ephilile kuzokwenzakalani ngaye. Either to keep harming themselves or other people around them. Mhlawumbe uzoqhubeleka azilimaze yena okanye alimaze abantu abaseduze kwakhe. So in that situation, we surrender the whole situation to God's will. If it's healing or whatever situation, we cannot force God's hand. Kwisimo esinjalo ke yonke into fanele sinikele kuNkulunkulu ukuthi intando yakhe ibe yiyo eyenzakalayo, singanyanzelisi isandla sakhe. So that's how I understand. I'm not sure if that answers your question or if there's anyone who wants to add on that. Yindlela abona ngayo ke nokuthi akayazi ukuthi bakhona yini abafuna ukugcwaliseka nokuthi lo obuzayo uphendulekile yini. Are people being healed? In this day and age, is God performing those miracles like he did when Jesus was on earth? Ingabe ke abantu bayaphila ngalaa ndlela le abantu bebephila ngayo ngelaa xesha uKristu besekhona apha emhlabeni? Another question being asked. Ngumbuzo lowo obuzwayo ke. Hello, Milton. Yes, Tshepo. Yeah, what Elder Doreen is asking is what I've been also trying to grapple with. Oh. No, ungathetha, Milton will just summarize it. Tshepo, have you Okay. done making your point? Because I believe in the days of no. Yes, carry on. Oh, what I'm saying is that I believe in the time of Christ, the dispensation that time was demanding maybe miracles and things like that. But in our time now, the knowledge of physicians and all that, I think there's too much knowledge now. For example, when the person is sick, I don't think the first thing to come to our mind is maybe to go to, is to pray for the person. I think it's to tell the person to go to see the physicians. Like if you have a car and then it gives you problem, you don't pray for that car. I don't know if I'm wrong, but you take it to the mechanic, the people who have knowledge for the car. So I believe also praying for the sick people, it depends. But I think the first one that needs to come to our mind, it's for the person to go to see the physician. Because when you're sick, you need to go to see the physician. Yeah, but I don't know if I'm wrong. Yeah. Okay. Tato, you got that? Hey, Mkanami, it's too long. You Okay, can let me just summarize. summarize it. You interpret, I'll summarize. Okay. So Tshepo is, there are different dispensations we have seen in the, for example, in the dispensation of Christ, miracles were performed. Into uTshepo ayithethayo ukuthi xa ujonga kwi-dispensation ezohlukeneyo, but xa usiza kakhulu kwi-dispensation le yakaKrestu, imimangaliso ibisenzeka. Is suggesting that there is more knowledge in our time in terms of physicians and science in relation to health. Uthi ke ulwazi lwande kakhulu xa kuziwa ebantwini abakwazi ukuphilisa kwinto abayifundeleyo. So the action on our part, which is expected, is to consider taking or any situation to the physicians first. Kwixesha lethu into kunyanzeleke ukuthi siyenze kufana sithathe abantu okanye sixelele abantu ukuthi mabahambe bayobona oogqirha okanye abo bantu abafundeleyo loo nto leyo. And then he gave another example. Wanikeza nangomnye umzekelo ke. If you have a car, xa unemoto, and it gives you problems, when it's giving you, ma ikunikeza ingxaki, you look for a mechanic, a professional who can fix the problem. Uye ujonge umechanic oyifundeleyo le nto. You don't just pray for the car. Awuzuvele uthandazele imoto ukuthi ilunge. And I'm sure we've made that point in our notes. Ndiye ndayenza ke nelo phuzu kwii-notes ezi sibidlula kuzo. That prayer is not a way to manipulate physics and the laws of nature. Siye sabona ke ukuthi umthandazo ayonto okanye awukwazi usebenzisa ukuthi utshintshe indlela umthetho wokuhlala okanye umthetho wemvelo usebenza ngayo. And I think Elder Paminda touched a little bit in relation to this point on praying for the sick in the previous study which was done. U-Elder Paminda uthethile ke le ndaba kwisifundo sakhe esi sidlulileyo. And he gave an example. Let's say the sick person is your partner. Uye wanikeza nangomzekelo ke wathi ke masithi umntu lo ogulayo ngulo mntu umntu omthandayo, partner yakho. He was saying in that situation, wathi ke kwisimo esinjalo, we need to learn to be very honest. Fanga sifunde ukuthembeka. Instead of praying that you want your partner to be healthy again and serve the community or your family members and all that. Ukuthi lo muntu lowo ongaphilile aphile akwazi ukuba nomthelela emphakathini nasemndenini wakho. Rather be honest and say it straight that you want your wife to be healthy so that you can get the benefits you get from her, be it intimacy and all that. Ukuthi ke fanka utsho ukuthi hayi, uthethe nje nyani ukuthi hayi, isizathu sokuthi ufuna aphile kungenxa yokuthi ufuna le nto oyifumanayo phaa ezezocansi nendlela ke akuphatha ngayo mhlawumbi. And on a serious note, Okay, ngokunyanisekileyo ke. On a serious note, he also made it very clear Ngokunyanisekileyo that uye wayibeka kwacaca that a noble aspiration or a position that we can wish when someone is in a very sick situation. Into esingayenza xa umntu egula kakhulu. Let's say it's chronic situation that might lead to the person resting. Xa isigulo sakhona isisigulo esibucayi kakhulu esingenzela ukuthi umntu akhona asweleke mhlawumbi. He was like, we need to make sure that we commit ourselves to make the moments of that person as comfortable and as happy as possible. Ukuthi fanga senze indlela yokuhlala yalo mntu lowo ukuthi ibe yindlela entofontofo ngeyona ndlela kwelo xesha lakhe elishiyekileyo. And allow the rest for God's will to be fulfilled. Uyekelele konke okunye kuThixo ukuthi intando yakhe yenzeke. So I hope that also adds a bit more clarity to that question. Ndiyathemba ukuthi lokho kuletha ingcaciso engcono kulo mbuzo lowo. Anyone wants to add on that? Hello. Ngabe ukhona ukugcwalisa? Hello. Yes. We have understood that you cannot force God, but I mean, it is a life experience, a life with God. You walk with your God individually, you see, and God performs a miracle, which really they are there, but because we cannot talk about them, you see. But God has performed miracles in the lives of people. I have many experiences where God has saved me directly. I mean, when we say that this cannot be done, I don't know, but in other circumstances, but individually, there is where God can answer your prayer. One time I was going to be operated in, I was admitted to be operated. The thyroid gland was painful and it was needed operation. But after 2 days, when they checked me, they discharged me from the hospital. They said, you will be fine. You see, without operation. I was admitted in Medusa. I stayed there for 2 days. The second, third day, which I was supposed to be operated, the doctor came around and he said, Mama, dear, you can go home. You will be fine. We are going to give you some few tablets. We are not going to operate you. And one doctor was going to operate him. It is experience from God. From that, although I could not stand up myself and say I'm healed down now. No, it took. But from that time, it reduced, no pain, nothing. It disappeared by prayer. Because I prayed to the Lord in the hospital, thy will be done, Lord. It is because there is no testimonies where we give people how God has worked in our lives. There are many, many incidences. There are many things which God has performed in our lives, which when you, as you said, you read Psalms 51. The way David prayed for the sin he had committed, the Lord to give him a new heart. God can perform your miracle. And I want also to comment about when you pray for somebody, you call somebody, you sometimes to give a health education, you give somebody who can understand. Sometimes we go to patients when they have lost the ability to understand. You cannot now tell him to leave this hypertension, what are you eating? What? But when they are still alive, and somebody he said, my dear, pray for me. I have hypertension. I have diabetes. Why shouldn't I ask, what is your diet? How does it come? How did it start? Then with a little knowledge, I share the lifestyle which can prevent. And if he can, God open his mind, you know, God is only the one who opened the mind. He can understand and stop that. But it depends to the person you have shared the message. But if the person can understand and I'm going to pray. But when I see the patient, the person cannot understand, he has lost the ability to understand, I don't share. I don't tell him, eat this. I can go to those who are cooking for him or for her and share the message that now change this, now change. But we need to continue to advise the people on their lifestyle. Thank you, Deborah. Are you done? I am done. I don't know whether it's fine, but that is my will, my willing that the Lord does miracles in our lives. Is because we don't have time to share those miracles which has God done in our lives with others to encourage. It is God's will when we pray. Whatever he wants will be done. Even today, miracles are being done. It is because we are not in those movements where people shout and they think God is going to do miracle. You fall down and you wake up. No, it will come and we share that is individually. When he prays, he is healed. Slowly by slowly, God is will. The time comes and is healed. Okay, dear, I've finished. Can you summarize that? Yeah? To summarize it. Okay, so she was okay. The first point was that she was saying she has got her own testimony in her personal life. Ebesithi ke yena unayo i-testimony empilweni yakhe. Where God intervened. Apho uThixo uye waba khona. She was supposed to go through an operation. Kwakunyanzeleke ukuthi abe afumane operation okanye enziwe operation. And it happened that before that procedure was done, they realized that she can be fine. Kuye kwabonakala ke ukuthi phambi kokuthi ayenze, akusekho sidingo sokuthi ayenze. And then she's still believing that even in our time, it is possible for miracles to happen. Ukholelwa ke ukuthi ke nakwixesha lethu i-miracles zisakwazi ukwenzeka. And then she was also commenting on the point of when someone is praying for the other person. Bekhomenta ke nalapho omnye umntu esenza ekhulekela omnye umntu. That sometimes it depends. Ngokuthi ke ngelinye ixesha kuyaxhomekeka. If the sickness is not serious and we can communicate with that person, we can share or we can find out the background, what has led to the sickness. Ukuthi sikwazi ufumana ukuthi kuze njani lo mntu agule. But there's another state where sometimes we can just only pray. That person is not even in a position to do anything for themselves in that state. And kube khona ke isimo apho lo mntu lowo sithandaze thina, lo mntu lo engakwazi ukuzenzela lutho. Okay, so I think that's where the summary high points she made. Yiloo nto I think abezama ukuyithetha ke. Someone had a mic open. Khona into ebefuna uthetha ke? Hello, Milton. Yes, Sebo. Yeah, no, what I want to say is that I don't say maybe God cannot perform miracles or people should not pray for the sick. But what I'm saying is that God is teaching us now that, for example, if you find someone with a headache, before what we will do, we'll think of prayer first before we even think of advising the person to go to the doctor. So what I'm saying is that now God wants us to understand that you can tell the person maybe to go to the doctor. I know there are those helpless situations where doctors can no longer do anything or they don't know what to do. Yes, you can pray for God to intervene. And God is still God. He can still do those miracles, especially in those helpless situations. But what I'm saying, I don't think in the dispensation that we are living in, first thing first, when someone's saying I'm having stomach bug or headache, you must think of prayer first. Yeah, that's what I'm saying. I think we should use the knowledge and the knowledge of the physicians in our time. As much as we can share testimonies of the miracles that God had performed for us. But when we were still in Adventism, we also saw people who didn't want to go to hospitals, some of them losing their life. And we are left with that thought that only if this person could have went to the hospital, maybe he could have been saved, because you would have seen that where the person was in the house, it was just a helpless situation. The person is being given herbs and things like that. And in your mind, you are thinking that had only they went to hospital, maybe they would have received proper medicines and they would have been attended. For me, if someone goes to hospital, I still pray that even the doctor that's going to attend that person, may that person fall in the good hands, in the doctor that will be dedicated in saving that person's life. I'm not saying people should not pray or all that, you see. I just wanted to be clear so that maybe I'm not misunderstood. Okay, yeah, I think that's clear. Thank you, Tsepo. So, Tato? Yes, Martin. So in summary, I was just saying, he was just making it clear that is So ngokufishane uTshepo into abafuna ukuyichaza ukuthi that we need to understand that in our dispensation there's more knowledge in terms of physical health. Besithi ke apha kwixesha esiphila kuyo ulwazi luninzi kakhulu makuziwa kwezempilo. And the first action we are required to is to consider to consult those professionals. Into yokuqala fanele siyenze Engamandla, fanele sizame ukufuna uncedo kwabo bezempilo. And we can still pray. I think we've made that point clear. Ungakwazi uqhubeleka uthandaza. And what I can say is that our prayers still need to align with God's will. Into endifuna uyithetha ukuthi still nalapho umthandazo wethu fanele uhambiselane nentando yakaNkulunkulu. And I just wanted to make a few points in relation to, okay, I see Elder D wanted to say something. Ndiyabona ke Elder D ufuna uthetha. I think I don't want to deny people's miracles. I don't want to deny them their miracles. Ne? Andifuni ukwalela abantu indlela ababona ngayo. But let me use two examples. Ndifuna usebenzisa imizekelo emibini. The one is that I think I even related this example last time to say we had a maternal death, and a maternal death in a hospital is a big deal. That report has to be submitted to the president's office. Ndiye ndayichaza kule veki ephelileyo ukuthi sesaba ne-maternal death, ukufa, maternal death. Maternal death means a woman that has died in the process of giving birth or being pregnant or just after. Oh, maternal death ke ichaza into yokuthi umntu akhona umntu wesifazane osweleke ezoba nengane okanye esezokuba nengane. In this case, she died in theater while undergoing an operation. Kwesi simo ke uye wasweleka ke ese-theater elungiselela khona. And one of the doctors who was attending actually said that was the first time he prayed before going into an operation. Omnye ke wodokotela ke ebekhona wathi ke, hey, uyabona la, ibikokuqala ndithandaza phambi kokuthi ndiye ndi-attende i-patient. Previous to that, he just relied on his skill and his training. Ngaphambili ke ebekade exhomekeke kulwazi analo. But in this one instance, he decided to pray. Kodwa ke apha kule meko lena uye wathatha isigqibo sokuthi uzothandaza. Since then, I don't know if he prays or no longer prays. Usukela ngoko ke andisayazi ukuthi uyathandaza okanye akathandazi. Working in a hospital, we see patients critically ill and die a lot. Masijonga ke esibhedlela kwiindawo esisebenza kuzo, siyabona abantu begula ngendlela emaxongo kakhulu. Pastors come there and pray during visiting hours, and families pray at home and in the hospital. Siyabona ke ebefundisi besiza kwezi ndawo zabantu abagulayo nabantu neefemeli zabo bethandaza emakhaya nala ezibhedlele. In the churches, pastors are performing miracles, claiming to heal people. Nasemabandleni ke sibona abantu abefundisi besithi bayakwazi ukuphilisa abantu abagulayo. I don't know why they don't come to the hospitals and just heal everyone. Andazi kutheni aba bantu bangezi apha ezibhedlele bezokhulekela wonke umntu akwazi uphila. Or is God just choosy? God decides who's going to be healed and who is not going to be healed. I don't know. Mhlambi ke uThixo ke uchoosy kakhulu, uyakhetha ukuthi ngubani ozophila ngophi ongazophila. For me, I see medicine as the miracle. Mna ndibona. Imithi iyo ephilisayo iyenza i-miracles. Oh no, I'm not meaning imithi. Imithi ithe I mean the umthi practice of Medicine medicine. as a practice. Oh, medicine as a practice. Yes. Oh yeah. Not Not umuthi, drugs. but Oh no, I the thought you were practice. speaking about the No, okay. I-practice ke ye yokuphilisa okanye oogqirha ubona yona iyi-miracle. And those people in those Pentecostal churches who believe they have been healed. Abantu abakwi-Pentecostal church ke abakholelwa ukuthi bona bayaphiliswa. We know behind the scenes, it's not what it seems. Siyayazi ke ukuthi emva ayiyonto leyo bona bayichazayo. I'm trying to be very careful not to take away people's experiences, and but I feel like if this is the methodology that God is using, why is it selective? I guess that's what Ndiyazama I'm asking. ukuthi ndingadinayi abantu izinto abadlule kuzo, kodwa ke into endifuna uyichaza ukuthi ma sijonga i-methodology, ngabe kutheni uThixo ezosebenzisa i-methodology enje? Is it that some people have more faith than others? Ngaba abantu abathile banenkolo enintsi ukodlula abanye? Okay, thank you for that contribution. Siyabulela ngala contribution yakho ke. I'm going to share my thoughts on that subject, especially how far can God intervene? Ndifuna ushare ke indlela endibona ngayo and nokuthi uThixo ukwazi ukungenelela kanjani. If you look at the line of progression, xa uzojonga ke umgca lona wenqubeleko, you look at the dispensation before the fall. Ujonga ke i-dispensation okanye ixesha eli laphambi kokuthi abantu bawele esonweni. After the fall. Emveni kokuthi abantu bawele esonweni. Those people still lived very long lives on earth. Abantu labo baye baphila ixesha elide kakhulu. There was no, I don't think there was medicine practice in the sense of it like today. Andiqondi ukuthi bebekhona oogqirha ke ngelo xesha ngale mini yanamhlanje. The primary principle I want us not to miss. Into endirhalela ukuthi singayiphosi xa sithetha ngale nto. As God has been trying to restore humanity and bring a group that can represent him. NjengoThixo ezama ukuvusa okanye uvusa abantu abazommela kwixesha esiphila kulo. God wants us to understand the principle of cause and effect. uThixo ufuna si-understande i-principle ye-cause and effect. If you go through Ellen White writings as she narrates all histories, all dispensations about humanity. Xa uzojonga ke uEllen White ethetha ngemaxesha ohlukile. Whatever situation either group of people, individuals find themselves in. Xa ujonga abantu kwizigama ezi badlula kuzo ezohlukene. That principle is what we need not to miss. Loo principle ke akufanele siyiphose. When you look at extreme cases like in a war zone or how up in situations which is beyond their control. Xa ujonga ke kwizimo ezingaphezu kwamandla wabo. Njengesemfazweni? Yes, we can pray for those situations to be Yes, siyakwazi ukuthandazela ke ezo zimo lezo. But we need to understand that Phaa siqonde ukuthi God is limited to intervene in those situations. uThixo ke akanawo amandla mangako ukuthi akwazi ukungenelela. If you look at the principle which we are trying to share from the notes that we have gone through, Xa uzojonga ke i-principle lena esifuna uyibonisa kwezi notes esesizifundile, the approach is different when you look at how other Christian believers do it with other believers in any religion. Yohlukile xa ujonga abaKrestu bamabandla ahlukeneyo. Whenever there is sickness or a serious crisis, Xa kukhona ogulayo okanye isimo esibucayi, we now understand clearly that people are locked in a fast brain mode. Siyayazi abantu baye baphendule okanye balandele ingqondo lena ekhawulezile lesithi i-fast brain. Anxiety and fear is the driving force behind whatever result they are looking for. Ukukhathazeka nokoyika yiyo into eyenza ukuthi bakholelwe okanye bafune le nto bayifunayo. But what we are discussing here is to approach all these difficulties, which can be looking similar in the manner in which it happens. Into efana sijonge ukuthi masijonga ezi zimo lezi ezibuye zicishe zifane. But we are being given counsel to approach this situation in a different way, with a different mindset. Kuthiwa ke si-approache ezi meko ezi ngendlela engafani. In other words, we Ngenye can still, indlela ke, okay, we can still keep calm in a crisis, singakwazi ukuthoba umoya noba kukhona ingxaki ekhona, and pray and ke allow God to uthandaze and and allow God to uvumele intando kaNkulunkulu yenzeke. And when you look at the principle of cause and effect, Xa ujonga ke le principle le ye-cause and effect, in most cases, when someone deals with what causes something, xa abantu ngexesha elinintsi bedila nale nto yokuthi kwenzeke ntoni, yini eqale yenzeka, it brings what is the word I want to say? It brings guilty conscience. Izisa ke ukuthi abantu babe nomvandedwa. And after guilt, it's fear. Emveni kokuthi abantu babe nomvandedwa babe ke nokoyika. And in some cases, Kwezinye the izimo ke, results we are expecting is driven by fear. We don't want the outcome. Ama-results esisuke siwalindele asuke esuke ekoyikeni okanye sisuke sisoyika sifuna nje loo miphumelo leyo. So I hope we can reflect more on this subject. Ngiyathemba ukuthi singake sijonge kakhulu emva xa kule subject lesithetha ngayo. As we can see a wave of different experiences in different religions in the world. Xa sijonga ke indlela abantu okanye religions ziba ngayo masithetha ngale meko lena. It's very difficult to prove whatever we are seeing that God is directly involved. Kunzima ukuprova into yokuthi sithi uThixo ukhona okanye uyabandakanyeka kule meko, kule nto. But we can rest assured that with our methodology and what God is leading us to understand, Singaba nethemba kodwa ke xa sisebenzisa imethodology yethu that we are being led in the right path and we can trust what God is leading us to understand. It's much more solid than anything we can compare to. Singaba nethemba ke ukuthi le nto uThixo afuna usibonisa yona yeyona eqondile. So, as individuals, I understand the difficulty of people giving up their personal experience or wanting to be controlled. Ebunyeni bethu ke ndiyaqonda abantu xa befuna ukunikezana ngee-testimonies zabo. It's either we are going to learn in a hard way Ingenzeka ke sifunde ngendlela enzima or we can be taught in a group and experience the experience that God wants us to have together through the counsel we are receiving. No ukuthi ke sifunde sisonke okanye sifunde le ndlela le uThixo afuna sifunde ngayo. Because I think Elder Pemenda made it clear that in as much as he's not going to intervene much in telling people what to do, Njengoba u-Elder Pemenda etshilo ke ukuthi akazukuzifaka kakhulu ukuthi axelele abantu ukuthi mabenzeni. It doesn't mean that our personal experience are going to either live up to our expectations. Ayithi ukuthi indlela esiphila ngayo izosoloko iyile ndlela ethina sifuna ngayo. Expectations. So I'm just going to leave it there. And Ndizoyishiya apho ke. And the last point, which I put in our notes, is just to let us search scriptures and learn what prayer is and what prayers God answers are. Into iphuzu lokugqibela ke ndilifakileyo phaa kula ma-notes ukuthi masifunde embhalweni ukuthi umthandazo yintoni, umthandazo ukufundisa ntoni, umthandazo uzokwenza ntoni. With that, if there's no one to make any comments, we can close. Xa kungekho mntu ke ozothetha, sizovala. Okay. Tato, can you pray for us in closing? Okay, siyathandaza. Our God who's above in heaven, we thank you for the Sabbath. We thank you, Lord, for the time where you are educating us about prayer. We know how attached this subject is to every individual. But Lord, what is it that you want to show us? What is it that you want us to see? What is it that you want us to come out of? As children, Lord, we come to you, seeking your will to please be done, and our minds to be purified and be cleansed from all inequality or iniquity. And we ask that, Lord, may we be humble to take reproof and corrections as we are still in that dispensation. As you are sanctifying us, O Lord, we constantly seek for your grace to be upon us as we learn more of who you are. May you abide in us and continue to bless us with your word, to shine brighter and brighter in our hearts, to be changed and to be transformed to what you want us to be. Forgive us our many errors and cleanse us from all that which is not correct. We pray all this in the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Tato. Thank you, Milton. Enkosi, siyabulela kakhulu, Milton. For the time you have carved out.